anai ta hmâo mơ̆n ta ƀuh kâo kiăng tơña ih dơ̆ng. Tui ih thâo mơ̆ pơ Thái anai hơnai anai ñu tui kâo hmư̆ laih, ih rơwe dŏ gih, anŭn, ôn anŭn. Hiư̆m pă lĕ ƀing dŏ pơ Thái anai lĕ anŭn mŭt kơ Yuan abih yơh, anai ñu tŭm čô anai ñu khả năng ih thâo anai ñu tui mă trĭ rơwe anŭn. Ih rơwe dŏ mă trĭ anŭn, dŏ gih ôn anŭn, hiư̆m pă lĕ khả năng ƀing pơ Thái tŭm čô mŭt kơ Yuan lĕ. Anŭn ta lĕ jing jai anŭn, ta tŭ mŭt kơ Yuan sa truh pơ anai, ta thâo krăn anŭn, ta lĕ truh pơ anai anŭn, hmâo mơ̆n mơnuih ta ñu plih sa čô ƀing anŭn, thâo ƀing hă? Ih kâo thâo ƀing anŭn. Hă? Kâo thâo ƀing. Hă? Ih ƀing anŭn, mơdih anŭn, anŭn, ih ôh rơkâo mơ̆n mơdih lah. Ƀuh anŭn, sa čô, ta lĕ anŭn, ƀuh, ta lĕ lu, ta tơ ayŏng ta dŏ pơ Thái anŭn. Ta lĕ anŭn, ta lĕ hrup, ta lĕ anŭn. Đa lĕ anŭn, ta lĕ anŭn Yuan djru, đa lĕ anŭn Yuan djru lĕ, Yuan sa čô Yuan dih ñu hmâo ta lĕ anŭn, prăk mah ñu. Anŭn ta lĕ ta bơni kơ Yuan yơh. Či lu Jrai ta truh mơ̆ng năm 2004, hlăm truh kơ năm 2005, hlăm truh kơ tŭ, anai anŭn Jrai ta anŭn. Truh pơ anai anŭn lĕ anŭn sa čô ñu mơ̆ng Thái anŭn truh pơ mơ̆ng Kur anŭn. Truh pơ anai anŭn Jrai ta anŭn tŭ Yuan sai. Pơ anai kâo kiăng ta ƀuh anai mĕt ñu. Wơ̆t ih, wơ̆t kâo. Ta dŏ mă bruă anai lĕ anŭn jing ta dŏ anŭn ih ƀuh laih. Ană Jrai ta wơ̆t ih kar kaĭ mơ̆n, ih thâo mơ̆n tơ čan ih pô. Dŏ anai lĕ anŭn Yuan djru brơi ta. Hlơi ƀơ̆ng brơi Yuan anŭn lĕ kơ mŭt Yuan djai lĕ lah. Ih ăn thua kơ Yuan brơi, brơi săk dŏ săk. Yuan ƀơ̆ng năm tỉnh Tây Nguyên ta Yuan ƀơ̆ng abih yơh. Pơ anŭn ta lĕ ƀing ta dŏ mă bruă anŭn ta anăm ñik ôh dơ̆ng ta. Đa lĕ gah Yuan, đa lĕ kơdih ñu ƀu hai ôh. Kơ kơdih anŭn ƀai ta lui dŭng ta ta, anai yơh. Tui tơ anŭn, anŭn mă trĭ ñu lĕ anŭn kâo thâo pô anai, pô anai gah Yuan. Pơhiăp ta anŭn kơ kơdih anŭn. Ta ayŏng adơi ta lăp Yuan sañ, arăng ƀu brơi ta, ta mă brơi arăng anai hiư̆m ta ngă. Ta ak mơ̆ hă, ta tui mơ̆ ta mă bruă ta blơi brơi. Kâo kiăng pơtă ñu anŭn, ih ruai kâo iâu ñu hơnai mă mai ôh. Kâo ruai kiăng ta lĕ čuh lŏm ană ƀôn sang ta, ta mă bruă ta blah Yuan, anăm blah ta pô. Anŭn huĭ dah ană ƀôn sang ta rơngot. Ñu mơsĕ kâo, kâo mơsĕ ih mơ̆n. Ta dŏ hăng Yuan, ta dŏ Việt Nam dih, ta ƀơ̆ng brơi Yuan mơ̆n, ƀơ̆ng ngot Yuan mơ̆n. Samơ̆ ta ƀơ̆ng, djơ̆ ta ƀơ̆ng mŭt kơ ñu, hmâo ôh. Ñu brơi ta mă lah. Dah ih dŏ pơ Mi kar kaĭ mơ̆n, ih dŏ pơ Thái anai. Yua dah ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih anŭn. Ƀu hmâo rai djru pơ Thái anai ôh. Brơi ih thâo anŭn, ih kar kaĭ mơ̆n, ih ƀuh yơh. Hmâo tơlơi truh đơi ayŏng adơi ta tŭm ƀu hăng ta juăt đôč ta djru lah. Lĕ djru ană cộng đồng pơ Thái anai hmâo ôh mĕt ñu. Anŭn kâo kiăng lĕ anŭn lah. Anŭn kâo kiăng tơña kâo tơ̆ ñom tlâo ta hơnai, ñom công an laih čô anŭn. Ƀu djơ̆ ôh. Kơ yua anŭn, trĭ kiăng ta ñom tlâo ta tơlơi ruă ruê anŭn lĕ, anăm brơi ôh mơnuih pơkŏn thâo. Kiăng tlâo čô ayŏng adơi ta lĕ brơi ta thâo klă, mă bruă hiư̆m pă ta blah Yuan. Anăm pơñik ôh dơ̆ng ta, dah pơñik dơ̆ng ta anŭn. Tui ih tlaih ih, ta pơkŏn đa ih hmâo brơi ƀơ̆ng. Pơ tơ đeh kơ anŭn, ôn pơ anai lĕ, ih ƀuh yơh. Tị nạn. Hră đŏk quy chế kơ hmâo. Pơhiăp hĭ tơ anŭn kơ arăng lăng dŭng ta, ta ñu ƀu hiam tah. Pơ tơ lĕ blah Yuan, pơñik dơ̆ng ta, đa lĕ mă prăk Yuan. Anŭn ñu ƀu hai ôh kơ ƀuh. Anŭn kâo čih hră kơ ñu hơnai mơ̆n. Kâo lĕ dah ih hiăp tơ anŭn tơ anai lĕ brơi wĕ prăk, brơi ană ƀôn sang ta. Anŭn kâo lĕ, kâo čih mă hră čih, anŭn, mă trĭ lah. Ană ƀôn sang ƀu mă brơi Yuan tah. Anŭn. Tơ kâo hơnai kâo hmâo blah ayŏng adơi ôh, bah anai rŏng tơ añu, bruă Duen kâo anai, Duen kâo hiăp mơ̆n hăng Duen lah. Pôl hrăm mơ̆n, mă bruă hrăm mơ̆n, samơ̆ hơget lĕ. Ta bơni, pô hlơi nao hlâo ta bơni hlâo, pô hlơi nao tơ ta bơni, ta bơni abih yơh. Ih ƀuh đưm tơ bơni sa ơi mơthom, Viêm mơthom kơ djai laih anai ƀu yơh. Pă ta bơni ta, hmâo ta. Hơnai ană plơi ƀing mă rơčel, ƀing anŭn mơ̆ng ngă bruă tah. Tui kâo lĕ kâo tơ ƀuah ƀing ñu klŭm ban hơnai. Kâo thâo ană čư̆ ñu hil kâo lah. Samơ̆ kâo mơ̆ bơngăt kâo ñu, yua kâo ƀuah ñu lĕ, yua ñu ƀu ngă bruă. Yua ñu thâo djru kơ ană ƀôn sang, djru tơ mai, djru ñu ƀu djru ta ôh lah. Ih ƀuh tơ dŏ pơ čư̆ đưm tơ. Kâo pô anŭn kâo dŏ ih kơdŏp pơ čư̆ ih lah, prăk ih lah blơi ñăm, sai huă ñăm ƀơ̆ng lah, ƀuh yơh. Ƀu mơ̆ ñu djru ih. Ƀu ôh. Anŭn lah mĕt ñu. Anŭn, brơi anŭn, ih tơ hiăp hăng pô hlơi, ƀôdah tơña tui tơ đeh, ôn anŭn lĕ ñu hiăp tơ anŭn anŭn tleh yơh. Kâo kiăng giải thích pơ ñu mơ̆n. Anŭn ñu hiăp pơ kâo mơ̆ng krei ñu lĕ anai, ƀơi kâo či lĕ mơ̆n mă lư, mă prăk Yuan. Prăk Yuan ƀơi kâo mă. Anai ñu prăk lĕ tù nhân lương tâm anŭn hă. Lĕ tơ hlơi pơit hră anŭn, anăn kơ keng anŭn, hmâo prăk anŭn, djai yơh dah ngă tơ anŭn. Kơ pơdrŏng ai lĕ kơ ta, kơ kiăng tị nạn dơ̆ng. Anŭn yơh. Hmâo prăk blơi brơi ană ƀôn sang ta. Anai rơ̆t năp hmư̆ răm čem ta đôč lah. Mơ̆ng Mi dih, hội cộng đồng dih, cộng dih, arăng gum gôp từ thiện arăng djru ta anŭn. Arăng djru yua arăng ƀơ̆ng lŏn ta lĕ arăng djru ta. Ƀu djơ̆ arăng djru ta lĕ kiăng mŭt ta ñu ôh. Yua arăng ƀuh lĕ ta arăng ñu ƀơ̆ng lŏn ta lu lĕ. Ăn thu ôh ta mă brơi ñu anŭn. Anai lĕ hlơi mơ̆ ƀơ̆ng brơi Yuan anŭn mŭt kơ Yuan anŭn. Rơngot mơ̆ tơ anŭn lah. Lu ayŏng adơi ta ñu ƀuah kơ ta anŭn sơrơi tơi. Ơ lah. Ta hiăp anŭn ƀu găl lah mĕt ñu. Kâo ƀuh anŭn kâo lĕ anŭn yơh. Yua ih ngă kâo lĕ ta mă bruă mbĭt. Kâo hơnai kâo dŏ rơkah hơnai kâo ƀuh brơi Yuan brơi kâo ƀơ̆ng, brơi Jrai brơi kâo ƀơ̆ng, brơi Mi brơi kâo ƀơ̆ng, ƀơ̆ng abih yơh. Dah ƀu ƀơ̆ng tơ ih hmâo. Ih lah lah prăk sang thuế anai nă, hơblan tơ kâo nă 4000, đa tơ 5000, đa mơ̆ 3000. Prăk pă mă. Pơ ih mă anŭn blơi brơi dơ̆ng prăk pă ta hmâo. Anŭn lah. Anŭn brơi ta hiăp anŭn pơlom ană ƀôn sang ta blah Yuan đôč. Anăm pơñik ôh cộng đồng ta anŭn rơngot mơ̆. Kơ dŏ pơ anŭn tŏ, anŭn tŏ, anŭn wơ̆t ih wơ̆t kâo kar kaĭ mơ̆n. Dah ih dŏ vị trí kơ mơi anai ih thâo yơh. Ih dŏ tui pơ Thái anŭn. Thái anŭn ƀu djơ̆ ha thŭn anŭn nao pơ Mi ôh. Thâo mia thŭn đa pluh thŭn lah. Ih ƀuh mơ̆ ih lư dŏ. Tŭm thŭn lĕ. Ka ƀu nao pơ Kơđa ôh. Anŭn lah. Tĕ hmâo. Anŭn lah. Anŭn ta tleh mơ̆. Ƀing dŏ sang krư̆ mơ̆ sui ñu brơi ñu, ƀing mơ̆ tơ̆ng dŏ sang krư̆ đe ñu jang. Yua anŭn ta lĕ, ih ƀuh mơ̆, mơ̆ng UN hơnai hmâo cộng sản mơ̆n mŭt ih lăng ih wă. Ih ƀuh kơ đang đi rup hlâo anŭn, ƀuh mơ̆. Anŭn lah. Anŭn ta pih pang bruă ta juh lom ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta anăm hiăp ôh. Ñu ƀu găl djơ̆ ta mă, ƀu djơ̆ ta ruai anăm. Ta lĕ hlơi kơ mă bruă kơ Yuan anŭn, kơ ƀơ̆ng prăk kơ Yuan, bruă ñu ta thâo yơh. Ta thâo mơ̆ng plơi truh pơ tlê, ta thâo bruă ñu ai ñu yơh. Samơ̆ mơ̆ng phương hướng ta blah anŭn kơ Yuan, dah ih ruai tơ kâo dŏ ayŏng adơi ta ih hăng kâo đôč ñu hă. Pơ anŭn tui ñu thâo arăng ƀuh yơh, arăng lĕ, ôh, pô anai gah Yuan, pô anai. Kơ arăng mă hĭ rup tơ arăng tŭm gah Yuan mơ̆ng kơ ñu răm ta kơ. Anŭn lah. Tơlơi mơ̆ng mạng xã hội anai lĕ anăm tui ñu, mơ̆ng ih tŭm đĭ rup ƀuh rup anh A, anh B, anăm tar ƀar arăng thâo sĭ yơh. Tơdơi arăng lŏ mơ̆ arăng pŏk lĭč anŭn, anŭn lah. Kơ dah ta djai ta mơ̆n săm lĭč ñu dŏ lĕ. Tơlơi kơ hmư̆ hiăp anai anŭn, tơlơi ih ruai dua nong mon kơ tơlơi mă, anŭn, on mă rĭ anŭn. Kâo thâo. Kâo ƀuh tơdeh kâo ruai anai, kâo hmư̆ mơ̆n. Kâo ruai mă sơn tơ kâo mơ̆n, kâo lĕ hĭ, kâo ƀu thâo lah kâo brâo kơ lĕ mơ̆ng nao pơ tih. Kâo lĕ kâo hmư̆ lăng, anŭn hmư̆ yơh ruai anŭn. Kâo lĕ kơ ruai ngor, wă săm ruai ngor anŭn, tơlơi anŭn ñu ƀu găl ôh ruai anŭn lah. Gah Yuan tŏ, kơ anŭn tŏ, samơ̆ pih pang bruă ta dŏ mơ̆ng Thái anŭn, ƀơ̆ng yơh anŭn tŏ, anŭn tŏ. Kơ anăm ayŏng adơi ta ƀuh ta čơ̆, dah anăm mơi mơ̆ mơ̆ ta gih brơi đe, brơi, gih pơit mơ̆ng Mi tin. Mơ̆ng Mi ƀu dưi ngă ôh lah. Mă bruă sang anŏ ñu đôč. Ih ƀuh tơpul, ƀuh mă djru, đe rŏng, sui wăt mơ̆n djru ƀơi yơh. Jrai ta pơ anai, Jrai ta pơ anai, ƀu hmâo thâo yơh, ƀu hmâo pran, ta ƀu kơnơ̆ng thâo hiăp đôč lah, ƀu djru ôh, ƀu yơh. Ƀu hmâo tơlơi kiăng djru ană Jrai ta. Ta kiăng ngă yua anŭn ƀing djă kơ kơ thâo hmâo prăk. Kơ ta hĭ thâo hmâo djru tơ ayŏng ta, pơ sang krư̆ anai, pơ sang mơnă anai. Čê kơ pô lĕ khua hlâo hmâo prăk. Ta lĕ hmâo prăk, ta hmâo hing prăk, ta lĕ či ƀơ̆ng hĭ prăk. Tơlơi kiăng djru ană plơi hmâo. Anŭn, tơlơi kơ pô ƀing anai anŭn, tơlơi anai anŭn, tơlơi ƀu hmâo prăk ôh yua kơ ta biă. Pô lĕ khua tơ anŭn, tŭm ih khua ngă, ih khua iâu kâo, tơlơi ƀing mă čen iâu kâo. Arăng ngă sa yơh, yua kơ ih khua hlâo lĕ hrup lĕ anŭn. Arăng tin tưởng anŭn mơ̆ ñu anŭn nă. Arăng ngă anŭn mơ̆ jing, arăng ngă anŭn mơ̆ kiăng 100, 200, kiăng 300 anŭn. Arăng ngă pih mơ̆n. Kâo anai, kâo dŏ sang krư̆ hlâo anŭn 10 thŭn anŭn, hruh ngot hmâo lĕ, lăng ih. Kâo hmâo ƀu čang ngă anŭn ôh anŭn. Kâo dŏ sang krư̆ hlâo 10 thŭn anŭn, hruh ngot kăn hmâo lĕ lăng. Ngă ƀai anŭn nă. Ih anŭn pă arăng krư̆ wăt anŭn kâo ƀu thâo ôh, kâo nao wăt anŭn 13 thŭn anŭn. Ƀu hmâo sa rơngot mơ̆ng kâo hmâo lăng pô kơ tŏ lah. Hơnai dơ̆ng ri pơ Thái anŭn dơ̆ng lĕ, lĕ đa gah Yuan, đa kơ anŭn kơ anai anŭn, kâo yua kâo dŏ tơnap anŭn lah, kâo nao pơ Mi tơ anŭn kâo lui kơ tơ ñu anŭn. Ta či djai arăng tŭ juă anŭn lĕ gah Yuan lĕ kơ anai anŭn kâo pơnah anŭn lah. Ta lui sang anŏ lui plơi pla anai yơh. Ta anăm hiăp ôh, tơ anŭn kâo ƀu kiăng ôh. Duah kâo nao, nao kơ Yuan nao tăm, dah ñu tui hiư̆m pă anŭn, ta ngă tăm ñu. Djă phlao anŭn blah tơ Dak Lak đôč. Tơ anŭn ta mă pran jua ană ƀôn sang anŭn ta kiăng. Mơ̆ng ngă ră yơh anŭn. Anai tăm hiăp đôč ôh, mơ̆ng hiăp lĕ ngă. Pơ ană ƀôn sang tơlơi kơnap anŭn, ta gum gôp prăk, blơi brơi wĕ, mơ̆ tui ñu dua klâo blan hơwăt ta blơi brơi ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta hmâo mă brơi Yuan ôh. Anŭn kâo kiăng lah. Brơi ih gum gôp kơ lĕ tơlơi pơmĭn tơ anŭn, tơlơi pơhiăp tơ anŭn yơh. Kâo kiăng pơtă anŭn, kâo iâu tơ on mơ̆ anai ñu ƀu mă mă ñu tơ pet yơh anai. Tơ kâo anai 1, 2 yơh kâo tơ săn ƀai ƀai lah. Tơlơi ruă ruê dŏ ayŏng adơi anŭn kâo kiăng thâo anŭn. Kơ̆t ih hiăp hăng ñu dơ̆ng ƀơi ki kâo hiăp hăng ñu mơ̆n ki kâo lĕ anŭn mơ̆n. Kâo čih kơ ñu hơnai anŭn ih prăk ih dơ̆ ah, ană ƀôn sang hmâo mă brơi ta, mă brơi Yuan, mă brơi ih dơ̆ng kơ tih kâo lĕ anŭn kâo čih kơ ñu. Jing dah ñu hmư̆ ñu thâo kâo hil anŭn. Yua dah tơlơi anai lah ta blah Yuan, ta blah dơ̆ng ta pô rơngot. Pơ ayŏng adơi ta đơi tơnap anai tih. Pơ ta mơ̆ dŏ pơ Thái anai ƀơ̆ng brơi Yuan. Pơ ană ƀôn sang dŏ pơ Yuan tih hiư̆m pă ñu ngă, kơ̆t ñu ƀơ̆ng. Anŭn lah. Brơi ta thâo anŭn. Ih hmư̆ lĕ ta kơ hiăp anŭn dah tlĕ, ih lĕ tlĕ, dah djơ̆ lĕ djơ̆, ih pơmĭn lĕ yơh. Kâo kăn ƀuah ih lĕ. Kâo hiăp tơ anŭn anai. Hăng tơlơi găl. Đa lĕ lu ayŏng adơi ta pơ Mi tơ ñu hil kâo lah. Ñu lĕ tơdơi hlơi ƀu lañ ih, kâo lĕ kâo nao pơ Mi anŭn, ƀu djơ̆ kâo ƀing ih ƀu lañ kâo ôh. Dah kơ ƀu lañ ƀuh kơ blơi brơi. Anŭn kâo lĕ kơ ñu. Kâo lĕ yua kâo nao liăn UN, UN iâu mơi kâo lĕ. Anŭn lah. Anŭn met ñu. Lah, pơ lĕ kơ Yuan hiư̆m thâo djơ̆ dơ̆ng, pơ ñu kơnơ̆ng ta đa lĕ mă prăk 100 triệu, 200 triệu. Hiư̆m anŭn. Tơnap či djai, pơ prăk ƀơ̆ng tơmâo, anŭn tơmâo lĕ ƀơ̆ng prăk Yuan dơ̆ng, anŭn jing tơleh ta. Hlơi kơ mă prăk kơ Yuan ta ƀuh ƀai, ƀuh mơ̆ng rup, ƀuh mơ̆ng video, ih ƀuh hăng ta mơ̆ lah, mơ̆ gơ̆m ôh. Anai ta hơtŏk prăk ñu ta ruai pô anai, ruai pô anai anŭn. Yua arăng dŏ tơlơi tơnap ƀu mơak, ta ƀu mơak kơ arăng ngă kơ ta anŭn pă liăn ta nao. Anŭn yơh. Kâo anŭn kâo lah. Tơ mơi tị nạn anai Yuan, Yuan lĕ anŭn không có gì để mất anai yơh. Anŭn yơh lah. Anŭn yơh lah. Anai gah Yuan, gah Yuan tŭ anai dih ta ƀu kiăng lĕ, gah Yuan tŭ, gah Yuan ta blah Yuan anai. Ta anăm ngă dơ̆ng ta, dơ̆ng anŭn lah, kâo kiăng anŭn lah. Ta dơ̆ng blah Yuan đôč anai. Ñu mŭt kơ Yuan tơ ñu blah, kơdơ̆ng ană ƀôn sang hiư̆m thâo lĕ. Anŭn. Anŭn yơh. Lah. Anai ih ƀu lĕ ih, ih djơ̆ ih, ih hiăp anŭn. Pơ anai tơdeh kâo pơ anai anŭn, ôn anŭn hiăp ƀu djơ̆ anŭn, ih lăng ih hă, anŭn anŭn. Ih hua ih, ih rơngai lĕ ih. Anai kâo bơngăt kơ, dah kâo mŭt kơ Yuan kâo djă phao anai pơnah ñu anŭn kơ tơdơi, pă ñu nao. Dah kâo ngă Yuan biă kâo mă phao Yuan kâo pơnah ñu anŭn đôč. Kâo lui hơget anŭn. Hơdip tui či hơdip tơ ih lĕ. Kâo mơ̆ ôh.